Iziko elijongene nabantwana kwiYunivesithi yaseKapa lithi iinzame zokuqubisana nokunwenwa kwentsolongwane yeCorona kufuneka ziquke amanyathelo okuphelisa ukuxhatshazwa kwamanina nabantwana. Eliziko likuthetha oku nanjengoko kulindeleke ukuba zivule izikolo. Abantwana ngabona abajongene nemingeni emininzi equka kuyo indlala, amaxhobo okusetyenziswa kweziyobisi kunye nokuxhatshazwa. Uninzi lwabo baphila phantsi kweemeko zokosuleleka kwizifo ezininzi. Iziko elijongene nabantwana kwiYunivesithi yaseKapa I-UCT lithi uninzi lwabantwana abangaphantsi kweminyaka emihlanu abondlekanga kakuhle. This is mainly due to our very high levels of inequality and poverty in the country. So that was why early in April we already ran a campaign asking government to increase the child support grant to 500 rand per child. Eliziko lithi ukuvula kwezikolo kuza kuba negalelo elikhulu nanjengoko abanye abantwana befumana isondlo ezikolweni. The positive aspect of schools opening is that the Department of Basic Education has said this will also include the opening of the school feeding scheme, and not just only for the grades that are going back, but for all the children. Abaphandi nzulu bathi abantwana kweli loMzantsi Afrika basemngciphekweni omkhulu wokuxhatshazwa, abanye bebulawa ngokungenalusini. We've seen a reduction of 80% in the number of child homicides in comparison with the previous year. Other extreme forms of violence, child rape, the police statistics show that, again, we're seeing the number of cases being reported down by approximately 80%. Jamison uthi nangona kunjalo lenyukile inani labantwana abatsalela inombolo yasimahla ejongene nokuxhatshazwa kwabantwana.